Hello, darling. Hello, darling. Hello, darling. Hello, darling. Hello, darling. Welcome to the Hello Darling Part 2 international episode from Poland in search for the Nazi gold train. We are in Wałbrzych where 12 months later the gold fever continues. Official said Friday we have seen image made by ground. Piotr Koper and Andrea Richter have obtained permission to proceed with the search. The pair sparked a frenzy of international interest last year when they issued a four-month claim to the district council for the share of any treasure they may uncover. Rumors had been traveling around in the region since the end of World War II that the train was packed with Nazi loot being moved back to Berlin before advancing Red Army. But Polish troops with explosive detecting devices scored the ground which the train is said to be buried some 200 feet beneath in the autumn of 2015. They found nothing. It is still unclear whether the train actually exists. Witamy w Hello Darling, panie Piotrze i panie Andrzeju. Hello, darling. Panowie są kierowani wielką pasją, prawda? Do tego. No, Bo to jest, tylko i wyłącznie. czy mogą być jakieś pułapki, czy mogą być jakieś miny? Mamy takie dwa miejsca, które są dla nas niebezpieczne, bo pokazują nam się tam jakieś ładunki dwubiegunowe, ale dlatego są te badania i dlatego wszystko to robimy, bo omijamy te miejsca. Gdybyście taki mieli czarodziejską różdżkę, co byście chcieli, żeby z tego wyszło? Jak ja mam teraz łóżka, to ja chcę po prostu 2 tunele Tak? i 5 wagonów. Okej, dobrze. Obojętne co tam jest z tym wagonem, w dobrym stanie, to już na sztace i będziemy pokażesz. Mieliśmy rację. To jest bardzo ważne dla nas. Dlaczego to robimy? My jesteśmy pewne. Coś muszą być, ale co to jest? Nie wiemy. Dlatego będziemy sprawdzić. I pani wie, w każdym chłopakiem jest dziecko. No. No. Jesteśmy na 65. kilometrze, gdzie się będzie odbywać za chwilę oprowadzenie przez pana Andrea Richter i który nam pokaże miejsca, gdzie zaczyna się ta cała akcja poszukiwania. Irek, powiedz nas, jakie są twoje oczekiwania, jeżeli chodzi o wynaleziska złotego pociągu? Oczekiwania, no wszyscy chcemy ten złoty pociąg, żeby był. Czy będzie złoty pociąg, czy będzie ze złotym, czy bez złota. Sam fakt, że już na całym świecie Wałbrzych jest znany. We are at the 65-kilometer location at the hour where the discovery and digging began for the gold train. Is there a gold train or is it just a legend? Maybe. Thank you. Yeah, special from Holland we are here. Nie będzie. Chyba raczej nie ma. Może nie złoty, ale na pewno coś znajdą. Oczywiście, że nie wiadomo. We are at the international press conference organized to provide an update on the search for the train. How about your involvement with the search for the gold train? How Germany is involved in this initiative? Yeah. So I stay on this area here for Quarterize last 20 years. And I dig like the same of Andreas Richter. And for me it's important to have the entrance of the quartier. From what we think in Archiv, we have lost 165,000 cubic meters completely built room. We are in the city center of Wałbrzych. Wałbrzych has over 100,000 citizens. There are hardly any of them around today. They have gone to see the exhibition in Castle Książ or sitting in front of TV waiting for the results of this search for the gold train.
Welcome to Halo Darling. Halo Darling, Maciej. Hello, darling. What would you like to have with a magic wand, Maciej? Last year, if someone asked me about the golden train is real or not, I would say with 90% I'm sure there is something in this embankment. But after the press conference, I'm a little bit confused. So I'm with the explorers with all my heart. However, I'm a little bit skeptical. I hope I'm wrong, but I would really like to find anything over there. We're looking forward to the news and we keep crossing fingers. Yes, Thank you. thank you. Where are you from? I'm from Norway. Okay. What do you think about the gold train? I don't know much about the Gold Train except that you sell a beer that's called the Gold Train. Good beer. I don't know. I haven't tasted it yet, but I will. You think the gold train is around? Well, it left, so it must be somewhere. But whether it's here, I guess nobody knows. I will be speaking now with Mrs. Magdalena Boch, who is the culture director of Castle Książ. Witam w Hello Darling. Hello Darling. Hello, darling. Pani osobiste uczucie, wyczucie, jeżeli chodzi o złoty pociąg i te... A ja mam z tym problem, ponieważ mój rozum mówi mi, że niekoniecznie pociąg musi znajdować się tam, gdzie wszyscy mówią, że się znajduje, ale serce podpowiada mi, że bardzo chciałabym, aby taki złoty pociąg w Wałbrzychu został odkryty. I will be speaking now with Mr. Andrzej Gajek, who is the publicist and official spokesperson for the Gold Train campaign. Hello, darling. Co możemy się spodziewać, że jest ukryte pod Wałbrzychem? Tak, ten region miasta Wałbrzycha, cały ten region to była skrytka III Rzeszy. Wszyscy się zastanawiają, a dlaczego tutaj? Dlaczego sobie akurat tutaj wynaleźli taką skrytkę? Z prostego powodu. Tutaj nie było działań wojennych. Na to miasto nie spadł ani jeden pocisk. Są sztolnie pokapalniane. Nie było żadnego problemu, żeby w takie miejsca, to sięga po kilkanaście kilometrów w głąb, wjechał pociąg, wjechały ciężarówki. Miejsce zostało odstrzelone, zamaskowane i te rzeczy, te dobra mogły tutaj być schowane. Co najmniej 100 takich skrytek nie zostało odnalezionych, a więc jeszcze przed nami 100 miejsc do przebadania. To jest dopiero początek tej lawiny, która tutaj ruszy po odnalezieniu złotego pociągu. Thank you for joining me for the part 2 of the Gold Train journey.